tata nere wika ura inyale Tigero monene tata nere wika ura inyale Kayinko gendante nenkule mwanya wanto baiwe Kayinko gendante nenkule mwanya wanto baiwe Mwanya wanto bamowe tiyo monene ya Mwanya wanto bamowe tiyo monene Obe Nesaya watunga ese ya kabeka mwanya wanto Nesaya watunga ese ya kabeka mwanya wanto Bakalire bichene seye bamowe tiyo monene Bakalire bichene seye bamowe tiyo monene Omonene we itiye minatongere mwanya wanto Omonene we itiye minatongere mwanya wanto Abayibuli naino mwebulire ningina jete kuiboleroyo Abayibuli naino mwebulire ningina jete kuiboleroyo Asengintu ya makora bamabezi ya jokire Asengintu ya makora bamabezi ya jokire Ya mwana maliki ya mwanya wanto joka Bonjaka Seye no yebereka tukuyinyora Seye no yebereka tukuyinyora Nigura ikenjere korasi utarakura orogendo Nigura ikenjere korasi utarakura orogendo Tigero monene tata nere wika ura inyale Tigero monene tata nere wika ura inyale Nyebereka tukoyenyara igora ikenjera ego kulitwera endito onye tigororo onye tigarawo njera enze ko endito Good morning, umajuri karibu sana wana lende una tuuritiza mkwaru ule ne chiale karibu sana se studio mbiyamana enze toracho kanyebereka lende ka ntokoyenyara igo togotigera nyasaye mama ene kabisa mbiya asengencho yo murigere ryandake mbale bakorore for the first time mbale bakorare to asentunde ntangani mbale batakomaiti mbale bakora bete kurende asuri otakomanyete nka yokorwa iretari ya ochakana rinde bono umurigereria amanyengo togusangana ase studio litukoreria Jumapili asa Omoteri week. Okay, mbia mono mali asenga njeli baga nambia mona asenga njoko nganjira ko basa asa marieta njengoro ku Steven Nunda ndo mwana wa Kongo na mamu ndako ku choice kuruwaji nsemo cyabo girango mucyo ikoba kenyoro kye korugo kya butabole awu nonyiboire nonkinerete anu amana nkonyire kurwa amina igobona kuru chense amajiri ya bogirango mada bogirango mate kabisa
Jemate ekero omonto agochaka omoteri lakini enchero ogotera ekero ogokwana nari tokumanya komanya mbogira nguru lakini ekero oterete ma tagete nabo onyebisete mweteke mang'ana bagochaka togikwasa ogotera nabo koigwa sometimes koigwa nomogiranga sandi tokoigwa lakini kero ngokwaning'a nabo komanya ng'a onomogirango omogirango ndani ya nyumba well represented ikobona bagirango mwensi pia se mwabeta bwatira bundi Steve onso omugusio mwana ino no ari megaiga oyiba igoro mwana itubu norongora gusiga ekero togokinya na korebiego bya bateri bali bakobokera kama kawaida aigari bagari nene ne ya bateri bakobokera na umono mono nkoligereria asokonyara korebiego bya bateri bali bagochaka ose wasani chipukizi wono mugirango tinda igoro kumugirango tiangoro kenunda yes nunde sawali ya yoboteri tarari kiwacha gete asense mo yoboteri umugirango anka yokinerete okay njino wangi netibogirango una naibo wangi netibogirango na no wangi nerete kanisa none nsemo yoboteri bwane niko na chake twatera kuruomo kindo musini ni otara chake nsemo yoboteri ngansa ke yokinerete kanisa nginerete kurmaega na gachiri kanisa SDA lakini katwa kinaiga tukachange kwenda kanisa ya Rutland SDA nkere to karwa SDA kan Rutland ni mwaki okwalenga SDA mpaka ngakigete okamakuru kanda okay mwako tingo nyara kwenyura ne sababu ya tukarworo omete koro mwana omwibo nero gote bya sogochi woni gwe twegubwati abaiboli ebagachire SDA litangani kabisa lakini wao bagachange kwenda Rutland nayo gachenjo gasawa kwa Rutland njenga gara woni kiamete okoro mwana omwibya sawa tiyo no gondo keke no twakinira gocha gocha ngobone kwakina kama tukamanga bone kwa menya Rutland ai no mu Jumapili mono njiro mondo Jumapili anda ke skuru ya onga yoso tenga yosomete ngasome skuru kurunga iko primary karona akora kuro iko primary nganja kagende secondary ko got chak LCK secondary school nande ngachanga chenjikande secondary ende kurunga machongo PH high school nona kora no wakora kuruka wono kole skuru gokonya gokinega ngonya gotera kole skuru se gwakoro kama gosense mo yoboteri no kande skuru ngonya gotera ande kinde skuru yani kende kijabatari katalinga na ariko korase ngenjo soko betererwa nige ndukia lingi miana ando nsike ndukindi yonsi asenga ko no boteri no konde nkaiga kwanko nyakora kindi no boteri no abandu bakumanya kinu lero na alike nyoro lero taye kigera so kwenkonyo ko nyonko nyakotera matero paka lino ndara sokia yane ndara manya usino weke gwikengera ro niko nani kunyakotera tera matero yabantu abatera teririga matera ka wanse kunyakotera tera kolis ko wono ure gari okonya korabiga ure mugonda ari okonya kulima matera kwanse gotera sana matona njirotera sana ayo mungu ana gituguru kurocha smosoti na njete sana ngoroki wanse gotera kwanse ona njwa kurocha smosoti kwa ngotanga ki Baiseke owe baiseke wa abaiseke baitazimo otara negesunte ove kolendeze inaze mukurwano etaya matauna ina yabo tisona njete kota narale ingo chikora manyinga mnyoke jwa otara unayo wa sana kotero uko ikote bena Rogers Mosoti nere kwarigireti oboteri bwa ibuka kungusa go so oboteri okay mono nere yani kana ngora matera na wante tanga nere mono ngusete ikiagerio ya wate njirale kutitera na nne feeling ilia kote bakokora yani no tumuru maetu ko tumorochi bakokora ngomoroje mono mateo nara ina njito tera monayo tisigana mona jage to tera iga nkonya go kuyuye igale ne otisanga tera kuwa sta kotera kuruma kwa amatero yo tisona manga akia tingonya ganya kia gronsi na maya lenge igongwa sta boteri bete bali motama etero cha simosa tene otebete gakia mangana ngo chenjiale mangana ngo chenjiale ero cha simosa tene otete ngo chikokora manyanga mnyoke chorara chua mangana alinde arakale oni Rogers Mosoti andake nunda Steve Nunda Omoteri kunisa mujiri cyabogiranga gatewa mono Rogers Mosoti ngo mungusare nka soboteri bwayi bono kaikukwana kina goro kwamanya no bwateke gokyo boteri ekyo boteri ekero aswa mangana Sunday school togo chango ngumno nya gukina ngwande kwa yabasaye gocha gotirega asina chiri kumanyanga wa nimbwate keweke by the way toranda tambe ase kanisa ro kwari go place kanisa nga ingi kwari go kora ase kanisa yabono kole kanisa yema okay kana lenga ase kanisa na lengo mwalimu Sunday school kana ru mwalimu Sunday school ngo chango pato na lengo mwalimu Sunday school na ningo tere kwaya wono munandu mwalimu Sunday school nkwenda ne kwaya abasaye pato na ron kego boy go burai ekero ne go burai bono garanga kila kindo chibona nya soka na ati ko ntumeka nkanya kumanyanga ke wakia nengero kyo burai wetani burai na jage tu no secretary we kwaya kuroba secretary we kwaya ngajanga tu bono mbo mukonyi bo motel to ko kwaya master kyo na acha kumanyigo no ke wangere na bote miyane kyo korosio gotero tali muntu osole kondo sei na atera
na ali kuliko kotero njibwe ko monyene ekero nabe kubona nga ninche mokonyi wo Omoteri ekero Omoteri atalengo se chinda alenge gasi ama ekabanga amatero twakale ndikeke amatero aliko nyo mwalimu atwegeiri ayende bono ntuko nyakogenda kotera ali ukuka ngabanga nyakorosia matero nabaigiri ngorosia matero nabaigiri bono njina ngorosia matero ngo nyakobaigiri nkomanyanga kereke gwo kiboteri ngeralia ngirime yane ya bono ekero kwa rosia matero kwaigiri ekwaye mwasogetia matero kole na baro eko yandu asogetia matero tukasogi fulu mwentangani ni fulu ya kabere ya inse yo burayi bwawo inse yo burayi aibie ko monyene ndibono sote studio njibwe ko monyene nani ngiya kwire to gaso studio. Okay, njibwe ko manyene na tukore record mwaka 2019 na lindo che kanya tindeba na chide kolenge ngabono tikangoleki tikangende kiaga na kanyenku ende mikutano na nyora abantu bande babwata matera bagotera wono kanyirukana nganje ngogenda timbu atikotera nandi nkonyarande ko ndikeke nkonyarande ko lika ngatabono nkoma kiswa nkoleke ntukende gyonzi njirende yonzi ntemene njende kote oto neko na chira sabantu yage na present okotero kwane okolekole kote ringa change banga iga bono nekero ngati abantu ngankwe nani kole kote bantu mbaye genete ngachanga kwa no mungwano kuri kuchafeti uru Might Records si uyo producer mungwani no miyale sana nkamote ya ebiriro bya nebiriga nasinanya ali niga agandi abakongo mbuyo njungo ndikeke njungo konye akajaga ngonya ngabike fuli muyane ntangani eke nabike fuli mu ntangani matuka akajaga ndega nani ngachanganya sawa ngonya bike yakabere totana nde fuli mu yakabere fuli mu ntangani matera ngotere ko wachakirite na teta matera on for example buna emirobelio namanyire emirobelio mana nawata asinde usaba mabera ngalotabanga ngigendo ngiyora akole nse yokume ngaleto koto kondo kotebanga elitali yawo ni elitali giya koto kondo katanga tubwati mambi yawo ya tubwati mambi yawo ngonna ngo igorogoro tubwati mambi yawo igorogoro mambi yawo mambi tubwati mambi yawo mambi tubwati mambi yao tigagoteba mambia ninkoleke nkole na kelia tigagoteba mambia ninkoleke nkole na kelia ekiagera tubwati mambi yao ekiagera tubwati mambi yao igonti gateba na mambi ninchengoleke na kara kora libaga dio bwate bono tumi ya libaga mboni goli bwana wanga kinga mambi ninchengenda asigete nona malikana baukana ninchengenda asigete njiko kora gento getiga mambi ne yago kobanga in state ote nyasaye koranga anje nyasaye kara anje njenyike mambi ninkoleke amona kelia lakini ndali kobanga ninchenge kora singuru chia okya tubwati mambi yao no muntu igokeri okonyara gokora gekore boni yes aingati ya matera wacha gete gochaka gukina kurusa yes volume ntangani na ase volume ntangani amatera no bete chibicha matera volume ntangani bete chibicha volume yakaba ni bete chibicha nali chibicha onse akotera ngoro taratana ki tinko kogokia nkole bunoganeti tinko kogokia nkole bunoganetie egerensa limambi yane ya okuno gotona ko nalengereti otero keke ndukiagatanga ngakotera ose ngakole kodi nabikunyarikana wona ainse ntubweto meto ndubwata abasani mbarto bata abasani mundu ndiyo tubwati musani abo muyawo mube kero mundu nabato musani umusani oyo eita nabaragera osuke butu asoboki mabwa kogenderere osakira ni magega osakoira ni magega abasani nabange tubwate asenseye abasani nabange tubwate asenseye abande mbale baragera ogenderere abande mbale barakwira ni aralia ni magega bona sabasani abaga chikategori echibere oyise kobanga no isokobanga nubwati musani yo kwenda bube ngugosiriane no isokobwati musani yo kwenda buya insaje nagero ogendere ore kanga tenga ki tingoko ko kyankole buno otagete egere mambia ne kyagero musani no konyoro bwati birenge bibi gugosiri orangero musani otenga ki ndete twenda ngukolere kende iga osentagete mangana ya yense megoke ogosiri kono ko maito monene o ko mukani matadi ngakokeye ngakwa yense no jana ngakwa yense ako matenga njibona ya njerende era no nyoro nibere tubwate enjera nyerere nero eyo bogima chinjera karangurange party yo wote chinjera tubwate ibere asna arotera ta westari get intulene chinjera ibere yasense tomenyete intulene chinjera ibere yasense tomenyete enjera yo musundene yende yo burabu enjera yo musundene yende yo burabu tupate yo kitu injera kiyewe omino akora ojea yo musundego soburabu ayere ingoye yo musundego soburabu ayere ingoye
musunte gosoburabu ayaye lingolye nalya mangano siyako gotebyara gokonye nalya mangano siyako gotebyara gokonye dokora bunatege tomo kiyo salye mambia dokora bunatege tomo kiyo salye mambia doteba nekene dokonya ne onde tasira doteba nekene dokonya ne onde tasira. Neringana libe tigalite wene libe neringana libe tigalite wene libe oyo kwanga tiga kwanga ye Omoteri kene oyo kwanga tiga kwanga ye Omoteri kene ichatomo gokia bunata getosalie mambi yao ichatomo gokia unwa okole bunaligetie osali mambi yao wancho moliga Steven Nunda ndani ya nyumba. I tell you Omoteri ona maya sana. Amen. Omoteri gwata na byokwirikira kose no bato muntu kokonya kulika Omoteri. Ninje bukangurikira Omoteri abuno muntu. Tali ndo wankonya ninje bukangonyalika. Yes. Na kyo konyore message ga Omoteri karongo tegerera Omoteri ona bwate mafumbo gete ndani yake. Na kyo Omoteri na kyo ko yanyora bona ni person otero kwa gochera bona ono tinkoro buno tagete ngogo kiensari mambi yabe. Nka yichi message na kyo chinyora. Okay. Litanga mete tindio mwega bwe Biblia. Una nawate na ingo mwalimu Sunday school. Nandi ngachangu nyakorando burai kanisa alinkora arandi ande. Ni meta mangane Biblia. Na mangane Biblia sometimes to konya leto nyabeke directiga. Na Yesu ame tiga kinga yango tumeka ibintu ka paraposi. Uko tiako konya kolenge lakini nkyo muntu bona amindi tu kwaneki. Kyato kubeke ngento directiga bimiro abeke directiga. Onyole bantu monitor ku understand ngendika renga yani kitu cha kawaida. So Omoteri ya message bona for example no watoro kutingo kogoki. Ekero gosome kitabu kya Ephesians 4:25. Egote banga baminta bulyo bulimo mukwaneke ene kiro muntu no mugisangioye. So bona ngatanga ki umuntu mbuyo meta kwange according ne kitabu kya Yohana 8:32 atanga ki inga kwanekene nekene ngo ndikiki ngegosibole ngo kwanga tiga kwanga oyo kwanga tiga kwanga pi lakini motebe ke maana ngaki ya yeke kero kitingo kora neke kero kini nkore kya garange nkonye neke kitingo kora kanga ngo ndikiki nke go nkonye so nabako nyara ujumbe go cheiga mangana watero kondiko gocha na kobeka mangana nje watero ngo yonkora wasikotari kuba se bibirime watero kondiko singotera nguru sia se bibirime yeah Omoteri ngo bwatekera bonika Matero na mange ingisi kanyoka na wala nyora ale chali pa mwisa tuga anenus. Igana ubata Omoteri pa Omoteri na saba. Ekiagere ali pa mwendangani abata Omoteri star. Akabere bwata Omoteri 5. Akata yuno nontra beka chibicha. Na ibwata Omoteri ange kiandaiga. Wona ngisi kunyata na weja aba no chali pa mwingisi kubika na ata. Andake Omoteri ayoka yoso kuli bati producer meko so kuli Omoteri osoko so kuli chinsema mbali. No. Omoteri no spingo ngoro so kuli studio ku Mighty Records. Asna target full myane ntangani. No ngo so kuli Omoteri full myako nya gatatu gocha. Na ndibona nyasaga gajaga nkonya. Una nyasaya urumya na ndameta abantu bayanga kibako boka na kibo kuira. Agachaga nkonya ngenda gosomere gasi yo kole kodi Omoteri igobona chinga kichinyinge na okonyora nkole kodi ya studio linkokora yo mungwana kurukuchafe tiuru anosi asale salute kwake kyano mungwana yoto mya sana obwata maninga yo kokonya unanja sandu sina satambi sana ntanyale kwelesa nkole no mungwana nyasaya seneti challenge siri kwaiteri chiro njire chieki ana Omoteri no bogi mobu no konya gukina asobogi moboiga challenge chiro chirororo mono alinga sense moyo konyora chibesa chiko support gasiga ekiana bokonyora kananga notakirwe kasegete lakini aso takiro gende za chindu tubari chibasi ogende ndikeke chiko goikio
Gusina umuntu aringa njumu motoka naye mirimo gokogenda mo gotukuri gasi eriga na ndo nakwanya na FA na nayo kwerigeri isachinde no rito wando chikotera matera ya saba ndekera abantu lakini tubwati byombo kwenda kotereka asali obugeri abantu geiga isachina umo kwenda muchiku chiase abateriga onyora abandi bono bunatokina boniga tokweguri baga bali bandi bamanyire bayigoro batagatikale baguri baga ndwana bakatwaga ndikeke twatibo lakini bono tokota yanto atenya ngambye mikagera ndoko kana kyakira egento ngene chinga etokanya ono kanya kiti chinga kichana nje chike nyasara nyore nyore libageriga inkieke Steven Nunda asuguma bwa yaroche naki agoteba asuguma bwa negentonkere ntebe ni live kegerete mpaka no mbono urasole lakini ntongere ime yao anda akokote asuguma bwa negento na eterete ntebe bunanje Steven Nunda boni ganda ruo borori ngento gete okay egento ntebe ne kero challenges chobo kimachiro tota jomo bibire chanere unale nkeke wa eterete egento na eterete kiagera no ne school no na tana asomete secondary chibere primary secondary bere tinje tinkura masomo ayane ya secondary ikiagera ya matemu mbali akoranga ni bibire chagete byarenge byabangire yale goika bya bange ya noko bangu bade ikuno ko bangu yande ngaki ngo bange de bireje saitani mete moyale saitani yale moyo pya kwa yana pi so ukonoko bange kendo na noko banga radiga Nunda oye de bireje bya bangire bireje bibangire kabisa bitomire bo kabisa ndabyango nakibireje byajote ngengate baranga bireje ono bibangire esa babu ekero ojibona for example igarasto nyomba mino gosoma ndio example ndabyango really live situation bona kingwara asa okonya kero ari nyomba gosoma iga igarasto bigite bito byage mese gosoma iga kwamanya konya banda tutale nyaro tutwa no estima gosina one tae nyakio utwa bwate ntege kurungekebe ogito kebeja kiage mese goro okosoma uno gosoma iga onya ore tae alimire kurwe mese goro atiko ndikieke teyo arafu gostogete onyore getambe kerige woka ekiga kari wokera isiko lakini ritangiririe maguta linyene lile mesa igoro amata ya kendo sana yobolimu amango tiare kene omugano gwe kene igaika jinga kichindo ko gende school yokubuke kimambi kara ogosoma mesa obegete kebe yakiage mesa ogosoma kabisa ogosoma kwastoka kwanya oleta aya alimire Botocho borabone gesonde kyabeire borabumbo ya mesa igoro lakini kwa robo borabo kokararia okari koka isiko kwebona ki yo rabosi kete nyomba kwanta kwa robo borabo egesi isiko iga tokorora ikiagara borabo boko kama sokuru usikana bakorora ubona kokora taiga gokumulika ndende ne one simye urusho mulika iga kwanyaranga ne litangiriria mabutalire mesa igoro lakini gatambe kenyene kirararia ekere isiko sometimes kokorata kerono ekekendikurikie kabya kekero nakyo iko chaiga nakiri ni ase likururia ya maguta gali eta iri mburana irusiko bono nanye liminanya kanyerete kiagera eta iri kerna nye boko tiko rusiko igango nyereta gocha uisoko batoli myo eta iri eketambe kina kibwata mboto nabage ko kumoja ga onde kiko sambe nkalimye kabya kekero nakiri mingaja ngagaso ya ase likururia maguta ime tiganja ko tonge eta iri kanga wokapi amafuta na bale ime lakini ndaka ko ndikeke ekanga inenge ndeke mono yetete igendo kende na skuru gosoma esukuru ngasoma kabisa ore kabona ga mimi no gosoma minto egente kengo ikwanete ase muchikana omochinga kwana pake kanisa nganda ngasabirwa eyagete paka nkopoka kimambi ringwe soka ngende nkwenda ndu chianga sembegete je sukuru ngesoka ngende sukuru chianga chichaka ro ndikeke nchiambura nchia se ngujisunge to musungwega yanga chiri nchiyo akero chinsa je sukuru chiere konya ya sambi saa 3 ga gostogete kwanya chianga chinu wachiralia asikwachibeke to musungwe igoro so amangana buna yuna ro twete digango mangana yeken amangana ngote yeken kabisa aina mangana nchine teire nche kuno monto inche wono jianga chiri jagaro ndikeke jabolire njiyo mino manga mole mindo turabana 4 abamura batuto omwisoko yomo ya ngoso mwalenga mo sekiro ndasa makando kando kiro mondale goso makando kando omo ndu yane yenkubate bane lya kabere nero twale goso manere skuru ya got chaki lakini agacha korera agoro ndikeke agakora yeah One as a family no as experience na ki manaro ligorake as a family ya kulengana naye ayetukitu gukora school njitenyi ndikora wono yosukite igoro akwata form 4 nero kandike nero kolete omunya ruko minto nere tachi tyakole neno wigita wigugo soka iga obura kurunka kwanyora akarire none mesime iga akera kuri guto kororo harire mesime busa igo tali kwe manyanga yara yana bokonyora igo
Bono michano ri tugetera bono ke ka tokonya tanga kinya sambi yamne kyara sa to rusio tokonyi twekire guikaiga esababu none kerona chitangwira mangana kanisa na chitego saberu na libono butuko umuntu ajete umuntu bolinda iriga akandangiria teria ne kinyugwete akandangiria nunda baka nkaungoyo nyarebe nkamotebi naki nkamurange nyarebe neki ero kwa to kondangirwa na butuko iga andi yaye na atomiru ngumatenga ki kerona nkwenda kumuigora yaye na atomiru nkorete report kati yako nera atwirete lakini bona ngeyo koragende kieki na konyerete ile omuntu bono kero omuntu omanyete kabisa imanyete paka buna konda nginje nkamurangiri kunyombanga nyarebe na kira yana karwacha gocha butuko onyanja ukarangiria onyanja karangiria talia bone ekwenda segesieri kuriga agite report card erike gatonya alia gocha nyomba bono ganko iguriga nganya muntu itako ndi tikeke tayesiko ngabugule report card eriga nkagenda baka mama nkamutura nkamutira libi konya sako ndi tikeke akolire ne report card yaringe e first card ya form 1 mate muko tangani kabisa alitua bono chiri podcast yetamwe ntangani nere libachete bakaira gosini bachete bachikonye sibagera tingenda na masomo aiga bono kero nacha kokorwa masabo na libacha kolete podcast libakanyirutaiga ekakole ndikeke ekagunyomba igoro mangana bono mujando bune jo mangana nayu nara yunta nyali kwe basogi mabuane lakini ndekianya sayo nkonye na ndagenda tekondrokaneli bato ndoko ndikeke ndokendete bono yendo kende umuntu nare ongari kana timwaye nimo manyete kabisa akangari kana mwaye akande ya ngombe ananja achite kanyore ngombe emori ikiagara achita ninga kinkonye ngombe onyingirire ase linga igache kanyora bonemo emori akanya koboko njiko jumwaye ngende nakoro ndikeke nagenda lakini tukeli monka genda bono mwaye ekero nagenda mwaye arakuchi kunywa mabere so chikake injiko nywa mabere kiagara na mokonya tere ngombe bono nkagenda mwaye bono kana agenda mwaye akaleta akarugo bukima akaita manamabe namabere akirabe kagabu nkamati ndrokora debe tinga kusenza be nkamati ndokora sabenda agira akasabenda agira ono limuna twate ba minaiga akaleta mabere aliono alinga secha emagi akajakobe ko jasekira egirasi mabere aluna kone be ko jegirasi imeiga amabere ali no chamnara magombiga akubira ko akajakobera bune sota ko kiga akosoka kuru egirasi mago kone ndikiki agoite kemesa ono mononyera bona agekora ngastoka ngange nduki kiagara ndikeke nginduki kugosikia mbere nanya korebi konebi bone kiagara omuika koranga konyontanganire ngamadenga kitiagara ndikeke tyonya gwechandae ekiagara to kumanye mirubiri yamone yanje gende kiyangara kanira anje kakina nya kokerora pi kaki ngimbire chaki bigosibyaba ngamadia gwechandae konyana wachire nkamote bone gento korae tiganje ngi tukoli ngawo ngamabere ingende bono nkulira minto akandi bono gakimusitiganda ate cha yaronyu amabera ninjengo ndikeke ninjengo bekere akagenda akalete cha ya rosiri ya lengeredi akalete cha buna alete cha eli aratimo tati bono saba bono nkamode ninjengo saba kero na saba twakora akalete dia teke akuno leta mosieliga buna achiko kuno leta mosieliga egatika kurweka rolige isiko paka ligo yani ligo giririe isiko paka kero likeme echa ali kamusamba paka bono babwate makiga ni monyona bango renga kia muntu oli makeli abwate necha eli ali konga yaronde kieke ya musambete ate akingabere kakina manyete na atometu ngatebunga eliogi eliga agando bekere muntu ndi bwensi mwabatanya kokweru kakitoji konsa ayantoji konso kina goso na namena romete na masogi abaiboli bana boko na chete ngerese gamu na kanisa tukakura mangana ayuwa aganso na ngande ita kitoji akina akira watangwanya kwa masogi ya tomasogi ya mono tinda mwatula lieta igoni na bamusigete mwana antebeti na bamusigete na akatiga tumu twakobekere lyogo ena eriogi nanga ine tunga ena ngatebu ngende nkubekera muntu ndi bwensi mwaba batanya kokwerwa bono ngaboli gani nje kwarra minto tanya kokwerwa akina kina gosabira mabira ngabere tojikonsa oki ngabanda matebu bona lende liriati karanga irire akaleta kantu ketiga kasibire sakaraiga ekera takanta kuga ngamatebo na ibindi tia tusambe nayo manyingi ibindi byetu nengaki mutameno manero akale ndikeke nero rago konya lero ningenda mwaya motenga neba sanane yabo tuko motenga bantu kali kotara sanane yabo tuko motenga ndake tondo oseli ndagera osendo osili chae konye no mabere tale ngora ko minyoka go rando oseli ni moteza ibono nyuwete nchara inkoragera njindiri kumanya oseno morogi osena kiale ningenda nyora karugo tinenya ndindi kumanya oseno yo mondo njengo itungo swagalioka ekiagara nimetenga ki nyasayo oli oli meyana no monene kubwe marioga ya kale ndikeke arabe gasendaga nioro mugano nte baso mabwane kero wate tika nza mangana na giba kole
ikanisa ose na masawa bari gonkorera kire ngakina bate bikanisa ebare gonkorera masawa bankorera masawa amasawa inara nkonyete bakabona ndiga ndimo singa nchebiro etigere yabande etige ira ne kore gasi ale mirimo ya eterete ege ntige kia gochire gotero kwa gochirete etigere yabande na kiwa otako gochira by the way okay litanganya na mangana ali bibirime kero somo kitabu kya Luka 19:31 ana mangana ali kero yesa batati abaza bari kwa ngaki ndete mogen bakasomo jigete mumire etigere amana kamanuka gena musibura kamano kamano nikeke monde etere ne kero ndi bwensi ara baboli nganga imo gukaira motebi ngomanya nakore ndikeke omonyene nanyiganetie amangana yanga changanya beka bona munu bugima bwaito bwa kisasa bona mangana atogwetera gaiga kero ngatangitigere omonyene nyitige omanya nakore ndikeke nanyiganete bona ebiche kangichera nabiko nyarigana wono bati ebichera na chitenga bikase family kwanya omuntu nabale ndete family ya biya lakini omuntu ndoja na matemwanda mangao ochaka kutubanie family asoko swana no mukungu bomuntu omusacho bomuntu ochaka koswana na kwanya rosirie family elipi oyekolere pi etigere yabandi bone kagiranga tanga tigo omuntu akole mirimo yako ndikieke aretere omusacho yubwato mwabande usiekerete motiga agende boye akole mirimo eri omonna mujigite ngako arenda abana ba ikiagera bachandikire pesi chokora ko bakochimuino ga igachira nibuo gokora endo gieke okorere mirimo so ya abana inetigere yabana ko endo gieke umusubati obanda obwata kabwate boye mubwato kaira mubwato kagende boye akonya abana baye ikiagera bachandikire bobe inetigere yabanda mubwato kagende egende kore mirimo ya chikiretwe ekora sense yega ya ngikiri kubakaria soboteri obo ngikiri kwegwakeria soboteri obo rwachaite egento nkwegwakeria nkiringa Omoteri oboiga igende getanganya wonda tengana bwaga bono nyasa kunya komenda chinguru ne miaka na ndande ndete ekiagera konya ndiri nsugete magati mokorera gosendali ko moterera kango boniga bugima bwane ndaranga kibole na ndu bugi erende na malika katanga erietaligia ni oli wetu na mafuta ama yokwea yani Omoteri oboiga bwangere etaliye kya bwangere na manikane na abantu abange kujinona ngo jokumanyana linge nyota lya Omoteri oboiga ekitali gendo kinge njoroje Omoteri bwaga na atwatira basani abange ekiagera none kero bwato muchando abantu bakumanya ngo onuri oteto kotero gete tiatwenda tumu support ekiagera okanirio bakonyi igore emeiru ya asenchira ya wangondo chebiro to byachira ga nto bwato Omoteri onde na ndo bwente kwariganiga iko ikira studio tatwande bwanga amatera na ebie kodero se matera ne mubwata ntena monte collab nonde na mokorete nonde collab ya nana kotera collab na muntu nara atete kotero ne lakini rende ngora soka ne producer ya minte kuru kuchafeti ouru ne to kora atera ne rega to studio aliga na kona to akira ko moigabere litole furiga lakini Omoteri onde iga mungao ntwanya gwaka ninge kotera collab na Omoteri onde kwanza no dindanyo muntu akondenga twake korapo nenjinda twake ngyote muntu twake korapo lakini rende kebiro bire ikikire ntu ne biro tokokanya bya monene ebiro ko bire ikonya ngaki ninga ka kotana no muntu igibine bibiro monene abange tinga ntu akano batane nere etukanye biro bya monene ya andake umuntu rata akonyana kiara akanyore umuntu ranyore na kimunda akanyore bono motete bonse baragwikire bunanje 1 on 1 ya yes etanga na bakonyigera sesimi asoko ngakire simi Nzajini konya namatera tukuligiriri akogenda YouTube alike taliko nga Steven Nunda nsema ya YouTube no akonya namatera ayo Steven Nunda Steven ya PH PH okay STEPHEN Steven Nunda no akonya namatera ayo abwa se TV nsabu Omoteri steri tandri kirensabu Steven Nunda eliete na konda YouTube oli ke Steven Nunda abo konyara matera yonsi piororo elio nyaro gusanga monere nyako bwate kende na umukunyara gukwana senchererengia no tanyike na bako ngakire simi na bakonyora konyo tedinsa jindenge njiko mokoles no mukutano usonganeti ase muyegoni wensi icho muyega bwe Kristo na bongo genda balenere asenga njo bwango mudo chijumba chene togo chaka ganchetere ya muibere satoiga elinde bono nyare go kubwatoka elibade badanda ngiri na ndo Omoteri onde to nyare go sanga yakuru kwa Steven ama na bateri abange bagotera timuriko ya Rusia se Biblia ni igo mogotera kende gyonse siko ye Biblia igo no monene moko bakagose nense moko gokia nche muso mare kurwa chinse mochi amatongo bo chiko ba road ona bagotera bateri abange bayikurusi matera asebuku bagotera matera akunense mono igo no monene moko bakose nense na bakubulia
Lakini nje namba kikwera sanga amatera announce pi inkonya ruhusia ase bibiri naona kiro kuligiria kwatero kwane igora kwa ase screen nkoro kimbigeta kifunga asendu sityo kwatero ku kwenda wati kwenda basoma. All right, Ndizi TV bwakire buya Ben Holder omwando machogu litangani mokwani omochokoro wa Steven Nunda tiganya sae a moment ebisio neke wakyo Omoteri ninchagwete ono Omoteri yana gathe na yagwete mara kiumare magena mesa tuko pamoja ni mwisho kati banda bange Steven Nunda ase miaka 5 rebosika ibwero chibona yo Omoteri na wando tiganya sae na nkonye na inje inyikasa abandi bayikire bali bachagete na nindu batachaka mapengo sinjo na achaka bwango iga na inje nyasa nkonye nsuke bwango binde kyani ngazi musanga ki tandika na inje mbere ansa igasende agenda kunya konyumukereri bona sara nyiki na sara robiri konyiki inkomutigera na rora sara mbike lakini kunya katanya inje nkonye nyore byombo byane byiga nyore bintu biko support ya ministry yega egera ni injiri ya nyasaye kono ndikeke esukegenda bosi chibodu chinyenge karona reba ko no muntu bune producer matukunge kare ku yatana na onde wole studio yae tima yetu na heka ko na chafa ja se miake yonse se moyo Omoteri no wate karenge ko chukure studio yao tinda tora karengera lipi yo kwanda ko studio ngao gusendengera linga ni nduo chafeti ekiaga erebuna ndete tuno moyo ya mumwaye gali agamwa konkonya ta konkonya ingike mumanye ngendo ngana amanyira kokole gendo nande nduonya ale kumutama ndakona ndabeke gendo kile kibesana kitago kitinda twa kerengeri yukurwo chafeti gosengene chikure studio ngao abatari bako chakobona ndake mechando kimogwetera ko jumla emenene sana monte na reme chando tubwata buna upcoming ne mechando na muno nikagoteba no gota support wa na goteguri baga ase abateri bande bono tokwenda nabo konyara gwajira somo kutano umuntu akororwe litanga no lyo chagete litanga ni ore iremeri lakini abaiga ntuli kumanyuno no weguri baga ngaki njina ora atero okomoiga abantu manyanga no Omoteri gete nali kurwaralia nakali kurubogira ngoma ate bono tuli kweguri baga egera na present yo bantu ngaki ya no ne no Omoteri okwenda kwaruna muntu ndi wensigo no rase kyombekano sikia Omoteri ya tinda so kyombekano yonsi lakini nkiregia tu achaka bwango iga kia Omoteri kire on process kyo kwenda kwa register na kigioka lakini ase kende gatindaswa aso okora nkiora semi Omoteri bago chaka bona Omoteri ndabatebinga konya no Omoteri na no bwateke wakirimi yago tu baiso kukwo moyo ni saka bagwetire michandiri gwetire aye omoyo mone nara munae ekiagera no konyotera iburu mwana amedinga no chikoba Omoteri na namete biro bya ngambire bye kiagera kirege ntwe kende jinga kichiae tonya kwibanga kinga kinje ngotera igane matera ndali gosoka nyasaye namete jinga kya matera yako ndikeke ago cha gosoka koro musae koro ne chinguru mokolero monene toje kunya kwibona kinga kibono nta bwata chi kana bwata ne chinguru kinda mokotenga otenga tanga kwanye manyang kolega wono ge kore chinse jiga ori ne libaga coach koro mbali bako sabe namba yao kara ngochero konyerwa egeka narega kobotega kyonyancha kaindiri moraria toe namba ya Nunda uyo ndana rutumire namba yago te omwakere konde tiga tonya na konyarikana boko mwe namba yao elibono anyare ko wosonya uyo urakurigia anyare ko gwakara munyare gusanga asobwa mabono togochiko kolera engana yo moro turachi koro namba yao yesimi neriye gochia sama shabiki yonsi na bali batengerete Ndizi TV bali bategete muno mutuliyetigo ngo bakira ngambi ya mono ase bali mwa support na nimura agenda ko support incherende ase nchukura ndi nchiriega nigongo bakira ngambi ya muna basabikiane na bali bonsi bakategera Materane bali banchita Materane na otali aya noka Amatera bali konyi kwanje ko Materane onsi nchiri tikomona nago siseni nekero ndara akora mwete na bonda jambo libungare nikakwenda nkwale kutokwani yankwani mama minto nkwani tato minta mana bana ba minto bonsi no mochioli obutaboli bonsi na mono mwa machogu no mubwata makongu na kia goro ku mamu mino mamu minto agoro kucho isimura tato minta agoro kucho ni okongo wa wana cho isimura no mwaka jojo ni okongo ko iboro kujabona amaigana ara lirube libono tu abalikeire alafu yankwani producer yane omonene emosi yo Met Records chafe tiuru no sia soro ntegerete gosondoche asante sana mbiyamo namo na Davi nyomo nginogo abatito kubata bara we studio ali Kefo na James Omega na bakwani asenge njobire namba yawe ya mobile namba ya ne simi 07 03 75 00 22 na batoko yoro yote walike 0703 75 00 22
22 inambe bona bakumwakira Nunda indi musangamune tiyo tugotiana gotera kwaye etigere yabande na tugokorraga bwase ase Nunda Omoteri ndo narenkoreta nande ukabira mwanchu murigire to Scott Sandanera arafu muragite kemo mu pastor na atanera tinera tigamukwania no jasare nero mbugori go no pastor no kimwika akora aliko bate family of Christ na mwira mwiga boyo na bakora sponsor baitabago omoni na bakora sande sadaro gotera kwaye Nunda etigere yabande tukorrega bwase Nunda ngochana no Omoteri ndo kabira sangamonera aiga no korrebiegwa asorongora gusi ndoke presenter vini twarenge na Nunda ogotera etigere yabande bye bye ngwira nande naende bye bye. Omundo yamaikara
ayora ng'ombe oikarire utatone ayora ng'ombe oikarire omonenone ayora ng'ombe oikarire omonenone ayora ng'ombe. Wah, igana gotere tsa Sunday kama kawaida ke binte bire mofa. Yo kwa banga tokane kasa konyo urora kinende njende teyo ebinte bire mofa. Ina kwa every Sunday na watu wake binta sinjira ngabune hiyo. Karibu sana. Asante sana. Nawondo che na nawondo mwenye style gete akini ne. Ntore ngaine. Anyway, karibu sana Ndizi TV. Ane bya muna sokere chinga kichi yako totara na gukwana mange torigeria mange igore sabali yo Omoteri andake mbale bakororere mbale batoko maiti mbale bako maiti kurenda asuri utako maiti anda kutanya okorora anda kokororere na gukora kwanere Omoteri na kyokorukwa nsemo kikwarwa. Asante sana. Asa Marieta officially ngoro Cornelius Michael Kondo. Cornelius Michael Kondo. Kini sio Omoteri MC Mike pressing. Okay. Kurchinse mochanya koe bonya katanyisiara abuno ondwete asomo gaka juvenile sekondo omwenga no mongina Rosen Kemto. Okay. Oyo I know Omoteri bwenjiri. China Omoteri. Andake enseme yo kurunganisa kyogocha. Ekanisa na kinene yo moika ekanisa ngo chiboni ya good news itibo igotoka Nyamare ine kanisa yao andake tuabere to kuigwa matera o gotira buna nchekera na igura amatera yabateri bagochaka bono andaka gotera kubwatu mungusogo ikangene kino Omoteri twanya and by the way monchu murigereria una botamba no Omoteri risko gali abateri na bange bali risko gali obwateke wekiya but bono shida mbaramanya na kibago sko chimotwe mbaramanya na kibago kya matera abase TV mbaramanya no na street mbali iyo ndoko na segeta abateri bagochaka bono ndaka ngisego etande gankonyora ndo na ko perform I like that and nkagete buna na kumire tande ganga yotero ko gukanga okikiagera na kurigiri na kurta studio to kwana mangana mangi goro yo Omoteri bo karante byango something small keke gatu igoro yo gukina kwao abo yansema ya masomo okina kwane na igoro ya masomo ne na chakirte school ya Kyoge primary school abu no na korito graduate nga join St. Ambrose Nyaore secondary abu no na soma kirena ika form 3 naribone kego ya chagete nkamaina uikantere nene mono na njita si music andake ingigia gereto ta korete paka form 4 ka form 3 osengwa form 4 na korete lakini so tena seka yo Omoteri nilianzia nikiwa form 3 lakini yo school form 4 no korete form 4 ni korete no okay Omoteri kama kagachaga kore form 3 bono gi sugumire bono gatela lasima ngende studio ingigia korete mbako gachaga tikochaka Omoteri nene mono so gente kiangerte goro gotera nkoro na ringa matera buna ya Douglas Utiso otera buno kate na Samson nyoma seino na Telet Justus Marube otero kate tamandas akangaina mandasi akangaina nyome akangaina mandasi akangaina nyome onjokire obeire kibarabara kakibaba yenka yogochia osena kinaki tigago ito umwana oyo atara kubate no kuya sana suiti kana ona kyokondo ka suiti aina ya girate mono mocha gote na nchi omanene konye kipawa binekyo na nchi ndandiringa na koera tare to instra pasta lakini kubwateri koma ndana ngoterore na wo passe message mono ko otro ko gotanga no watere tangoro kyoko otera ndade gotanga ni na te otero ka nikumbuke kinde form 3 ko otera iga naomba nikumbuke baba, naomba nikumbuke baba, hili nisonge mbele nami, hili nisonge mbele nami. Anda kingere toka soko watero ko nikumbuke. Otero kinga yatenga soko watero nikumbuke. Nena mono muraya challenge nje to weterang nankari wonte on my behalf. Ngatio maneno nikumbuke. Kiagera nje uwe katina konyara. Manna ta yasema yane tin konyara. Ikagera bono ngatio monne nikumbuke kwa safari na mimi nisonge. Otero ko kwa karkote kwa school so ko school. Kinde school from 3 bado. Na ikwanya te capital na finance yoko yana karkote ko tero ko school. Anja beta kong kinde school na bona re contact barua kinde yo rinde yo sena namnyo kine piki paraga kinde school na nyo chibese ko school piki yo bata ya ose piki yo mondo kwa kwando kwa mo kwa rondo kwa rose ukwalikwa
Na ari gusaba ni squad. Kole school. Kinde school na Jumamosi na Jumapili. Ngigi yako ireto cha kokora mangana boda kole school uri kwa concentrate ya Samsung. Mona na concentrate na school but ni finance nayo. Na yagerete when my mom passed on njabe to kong sana konyora no chibesa uzo konyora kende no ndagera no ndagera ikabono tiga na monyokaga na gano kimbita side na bono your mom osirire umuiburi go maybe uriko konya ro kubwatsia osirire gwatigaira ko form 3 osasire to ko form 4 kende form 3 ekabitere bono go ike weekend uri boda okore iri no nyore chibesa chio chuko no ndagera na boiba so ingo kwa metenerenka nkanto metana my brothers bare ba tole to nswana batatu na my dad akiba my dad na abo ate nyombende bono yo andake mono inumu ari kwirigeri ntu ari kwirigeri mostly o record chibese chiko record on the studio ko record inki otairete biranga na chibese na nyorete yankore kene support ya bana ba mindo se nchinge support okore binte bingano ne business wise okamwa atigo chake hotel mbia mwana siswali yo kena record ngere nkore bing so kile matero my brothers kwenye wako school bati the class 8 kema alenge moyo na shughuli sare konyara na wede course na my brother manne gari mechanics no moke gari welding woni china tiga na re ko ndra masomo mutu one kabeteri bono na kietrante na kinkia kere to karoti gotere to kora gento kingao Iki aga tentere, yani ntuna abumai na gotebi na kenari kurigirira matera na utiso, tele tichasa marube, ngi abete kong samana gatena jitigante ere kyagera, nchikuranga ndingario manne ngikira abande, ko kabana banyaro otorika. So far matera lengo bwate buna gwakinde. Amatera mbali sai gare 6. Okobona kumbo mbegete video, ayande tinda ikobeka video, ni abuninka pangeto mu chango se launch igakara mutinyo kane abungu kwa ntora mangane ya launch buno bangete kerto kuri iro yesabari yo bateri wao wa kore form 3 wasokire gotero gotangane na kiro cyo kwarigane ti gugocha saba ntogotero ukwekero wasogete challenge nchiro jirocho mbaro bate na bumbi ore gendera igo tu chere ngori eyu mbara bate na bono gwa kinyi gwa chakire ga no cyo kinyare na kibona sana ngo tiasi no bari ba chaka bono tiba kwa mo ikiagera amangana na montara kwane ara moitomo e usara magenderio mo patara ngora te bate na no kinyare baba na kiukorwa tero kuria tete na umesiketo ku Agnes Moige na ketoro gokorwa mwachie osakorwa tena no kinyare data no kenyare mama, no kenyare tata, no kenyare tama, no kenyare bono, tukunyare gaki, no kenyare tata, no kenyare mama, no kenyare bono, tukunyare gaki. Ine collab entanga ngwa korete no monto se no korete collab chinde. Ine collab na korete entanga na ni korete ndinga korna Evangelist Elkimanike. Otero katena takorera omoncho murige otera takorera ngusero ko konyora badase kege sinini otero go takorera akorete na mwaniki asebiro bitere bitambe wono MC Mike wa serious industry yo hotel ngoyo berega kubwatsie asogokina ko hotel ku rwenseme mucha sensemende aso hotel tenga kire ona na my mom gira ringo mwakire mbiyama na nkonyete na save ono ngakere pasta ito on spiritually pasta Okal Godfrey na renko konya hari asakunyara na pasta Nicodemus kina batebe na nimigi gita segetega ngo ikakabare bon konya sobwangi alright tumonchu murigire mutunyara gotero kutakorera gotero kora sensemende audio tarabeka bicha kubatikana ne bitango byechibesa na byanda kibikerera tarabeka matera ichibiche gwete no muntu bwatekewa gotero kwarure na gotero kwarura asembeo twatera go ikaliriri na kugotera gukabekire video ande roche na video yekanyarekana rende asengenchi ichibesa bitokie bi nabeko nyarekana na tegete kubeka video ngiya anene aso yoro kumubwatsi mona sensemo yo hoteli abeterinde ka gusira kurasobe ko bwenso yoro muibori yoye kabeka bane challenge nene kunyara kwenda nsemo yo hoteli anasa nsemo yo kubeka video tonyara gotero kutakorera ase agoketsana togukuniga tokwira ntokwana mange ekero togochukuru muruburi gabono obwege singa litukirigaria tonyara gotero kutakorera kidogo tu alafu tena turudi kuna nsemo
moyo hayeremereria toko moyo hayeremereria oi como nene tata erenda koiwe oi como nene tata erenda koiwe takolera ya ekira takolera ya ekira onene na manyete mambia yao onene na manyete mambia yao MC Mike, takorera ngikere tosoka teroko teroko takorera njigete ngaki unaicho manyene natigete gwikora asikiri gete werusio bogima bwite kabisa ni ngite pi kai inki kiagerete nkorengera ri maega bogima bwarenge maega nabono bunde sai bwachite bugachinje ige kabono ni orkinde paraga natakanchi karano igari nyake kole ne pigipigi nsiro bogima ande dogere kiangchere ante yumbo worti maega are innocent ande natiga ono pigipigi to kole na bonda ne pigipigi yo monto arenga tu gwekora ngorera tini kona pigipigi bone gento kigajiga suma yani yo ore pigipigi ore po ne pigipigi yao ore okore gari kwarenga na kingo nyikana bono nyitu nyikana mutu rinde nkore bone kiagera ko mboke customer mai na rawono bogima mboyi ko chimotua bona ira kenare ngere mai yumbo gotero innocent bona tena gende sabasina ande kwanda wechi iwe kianchiga kinde para bunga tena nkiye kekana ne kigata gete buitereke ningi ente kenne gitereneke nene mono tebe na kurmaigaga my father and my mom ba agrie tena kimgore skuru kongia bari ko sigete usen kongia bari nge Kenya police tiwe walikuwa wanasema bona keye ka tebe no usilenda ntara kwa skuru hiyo ndoto ikapotea sasa third recourse tinge di Kenya police wale ama Kenya police ero no kurwa na gekaro ocha ba ego bagocha ariegeti abantu bamyaka moirwa ari ari no kurura na kwarenge ekosi yebonte to kwana mangane ekosi ego bakanete kuso yani ebanze to kutakoira osengi kia korekanete bona aronta manye tipiki agera because am kwa bona ki yoro kumusuma bono tayo haibe ngwate meto kwana gutu ya father na kabwate nyombende na kambitene ndantenga tabwati bese wonende kabono ngarande umati buno mwibuli nande tabwati bese ni mumanyete na bonkora nkorana anyante nchiyo na maene nchiyo anyante binchiyo igandina aso kuligerire kwao na kioroche kuwarengi ebange to koire kosi aso gwanja gose na maene bese nchiya rengo kerengo ri chibe nchiya rengo sta rengo akibonte na bideshe na atakari bideshe na rengo sowari kurmaya nero finya. What do you think ya tata rokire kosi bona wikira bakabono abutinda manya wakori school to recourse wakori school 2019 to recourse yandeonse bakabono ogachaka gukora kibono tura recourse bona kararende tigancha ke ministry Omoteri bunange na chagete ngende kyagero monuri gota wontiga na barangore mesie bisiere sibibya siegetu so ndo taka ya mazomo ekaerra gabo ogachaka gukora kibono kanda no Omoteri because Omoteri ukora tena wakori barua ko boda boda baraga kinde ko ndimo yende kyagera na nyorende sabuni big big yo kurundire ori kire gose eyera ngura sabuni squad kena ngiwete na ndagete ko nyore sabuni rero na manyoka che paraga buna kwano wasaba umuntu ngepi big ndamyokera ngore bese ya marako na kwa rosie ya igo obo nabo gbomenyete gose ntongero gukora kando neki gosaba squad ye big big ikingo ngokora ende wiring na chiete tu na nyorete sponsor tu arenge school tu arenge music
tukaire kono ini pomet twara somer toro iri corona yacha igentara nyone certificate but kero montana ngira okara wearing ngorande nakora iko bona bo menyerete kura ko si kwanya ruto montaka baira but not from your family. Yes. Umuntu murigire bono bono tugo sangana MC Mike ngati emechandeli yago etera nene ekere ya ikira sero igwete no muchando monene go chakerete magayo muburi omugosira kubatakane chinka ibere ekibono kia reto muchando monene asenka kwikira bono igoroche hakonya gatema kwewanira na ikabansema yo hoteli. Hoteli mbora gasto bwati. Boda yo gotoka limo naende karo kwa myoke limo iga no tagete ndagera. Au na kyo kuragera na abana pa mino sekiro montame etakando. Ana otomia tamo. Umai bori nkurato support yare kiraboate na uyu ndo yore asinere nere tari gutotia kana na enkorentari uyu ndra korenta yaisa niri tukoria ire. Okay, thank you very much. Asamatera yo bwate star okomoko kwa bekire chibicha na ndako ate no bwato murube ho chukobeka yande kwa kwa na mangana ya launch osono muchango timaiti ndi bwero bereto chokara mangana mkabwate launch mutinyukane tale 15 ingo chokora ari kyoge stage boda stage yadi no kabekire to muchango yo na salira bateri bons abuna ariganiri na abare bandigere tikorubono batire ko support nimewakaribisha wote. Umaete gusiga unaturega buna bateri ndo batebye mbali mbali nole kiomeka nyo sikyo bateri kiombe na arenga lakini ya ngiate karanyore shida yete kinto itoke boke anda ntongo kwa natwarenge ngwarengereti weita kwarengeti gutume gari para ko bwate pikipiki ya abande ndo bono tena pikipiki ya abande na kugwa sto gakora manganaye mangana ne gete gento gigasuma ubotuko bogima ngateba ntianga enda bake kanisa nteye mangana nteye pasta litukerie kama mbiae na wogete ngenda kariki pasta nkamura sagante ina mangana make amunene kunyarale na bansaberta akan college iyo ndoto ikapotea kabisa sasa niko sawa so far life boni kana kio ogma bona bokoirete wano ogimambia bore igenda ndoto iliyo gotagwita ngwatigete lisha isi turwa masabo kwa gato katikose ngwa pasta na gukwanrete na nkwanirete ndagansabera gantenge omoyo okagenda goikaririo monene orangebe hotero ko ngikiagochera paka wasokia hotero ko hotero ko ndi igete bona na kode school no ande skoga indika nchinda nyore mero mose nda ende ngwendere amage masomo kinde kanisa pasta na somere tabo kia sabore ikomne sato kego kotena indika ndi abaisire bata indika orangebe ndi dauti yako kone seta bakere indika orangebe indika ora sura bisogo sibwao oso amatao tongewa yege kengatena tiamubure manene indika orangebe ngetere mechande yons ekiagara yamate kagari yanchaire mechando dote nigere mekongu asinare gari kwante naki mamu mintaga sira togatigara tuchaire statement ene yake no se kwanye begeta singa nchokorosyo gotera ine kene kiagera di mama asirete abantu bakwanta mange baten toko menya toko genderera toko soma usen toko nyoma ibona ngatemo ne tiga aidari baga kiagera aina yamanya abantu nayo mana bange tina yamanene abia kana wate family tinda family tora people tinda people ngori yore anyway MC Mike ndo chire to byachire ga igana nchiza ngo tumnyokikire monchu murigere ngati ya batere mu bwente kurigereria na boy gokonyara ko basira nya senchire ndo yonse ko batakana bateri mbali babwatoka gani bo konywa andake yaba ne gasi enkongu ke kwanyare namba yae kora mwakere simi kwa moyo kwa musira nariye konyara ko ba engencengia yo konyara gokonya abatere bagochaka bone ganga yo ko baleta abande mu bamanye andake na bera toke na inchiraniro rakonya batere na buna bono abegete video ya mebicha abantu mbolo konya bato bagotena ki Omoteri yo yunche ne rule tiganche mo bekere video Omoteri no rinche ankore gentaki asenchire mo yo kubwatera na gokini ebiye wakorugusia bana baito abateri yana baito korugusika iga weka tokini ebire byeito na litoko nyara gusuka mutu asobwango bateri mare baite bono ba make step erenta mbake eneke abateri bagochaka bono ninunko obwata moroko boko aseganga yo konyara gokonya abateri bali bagochaka bono muntu chakire bono gotera bwato kuyegoroche ako pale chini kwa sababu
Banta bange barabwata abantu bande kunyara ko batena ki tokoreka mbaga ndete ko Rwanda iganda akaro kwanyara namba y'abateri bunaba gati y'abateri to bwento gusira gati y'abateri to bwento gokonya azachinjira cyonsi kona kina abantu abonse nkomenya bara asenje ndo of course imechano nero nona no bwato imechanda yawo gavunka ngombure je ningongonyire girende eze nenze nere na yaye umonje amurigire lyandoche kwa bandu batu ijumbe cyabo gaiga anyingo yawe kwenye tumetekale oyale gokwani Nunda kale asante sana oyakuruka Chris akonte ya watching live for chinse ya mochi Nyakoe salimia Mike namjua sana na kazi yake inapendeza asante sana Chris kuru Nyakoe asante sana kusukaga na ndaseme ndakoro kuna Amos ni komba tengete kuru chinse ya mochi yake tumaini Nkaitensa igatu kia Tumaini nimefurahishwa na wasanii wote walikuwa studio ile asante sana abo akoro kwamo asante sana oyakoro kwa wini ko chinsemo cha Nyanjo I'm watching hata mimi ni msanii aki hata mimi muniite interview okay we'll call you and contact you Kevin kuruchinsemo chio bwari akoteba nimena watch nilikuwa na watch live Facebook asante sana nimewafuatilia asante sana karibu sana uyo tumira ujumbe ya Ivini MC Mike Congrats Frank Yosoro kuruchinsemo chia mosocho ndo chandero tumira ujumbe ya akoteba congratulations asega singia gati abanda bange bakandreto gusangamo naitwe ase chinse chigabano chia bono monchu muligenda tokokodra gabo kubwatakana ebiro bito byachire MC Mike engana nkaibwero chente next 5 years buna ye Omoteri tukoshikokora the next 5 years ngusaba manena ankonyinsuke mutu mbebona abande sebeikire nisa tari oronda yakorere usitari nsanda kwere nikuna tumai ya kwamba na mimi nitasonga mbele kama wengine na mimi nianze kuangalia wale ameanza upcoming like me andake mbale baraga nikonyore namba ya oyesimi ndibanya gukwana naye kurenda semeri otarati kuro namba ya oyesimi semeri ya YouTube na kiukwiroka aso watara kurikoro komo uyo muntu orata gokonyora akonyororo urata ko subscribe and like and share okwenda my channel osaji MC Mike MC Mike Blessing MC Mike kolika editor MC o Mike kolika Mike M-I-K-E Blessing Blessing nande togo chokodra namba ya yesimi andake aso murigereria namba ya yesimi gere 07 97 14 14 24 abo toko irorera 0797 14 24 24 07 97 14 24 ina bengoro kabisa mwanjo murigere nabo gusanga monero kwa na monere asengenje yoko momoyo gati abateri abangu turabe to gusanga amona borobo engane yo muri gucyasa abantu bonse bagotengerere ngane yo muri ngurwa sabantu bafatete bari gete Ndizi TV Ndizi TV ni yachabona kini yangusira abantu abange n'abategeri n'abari abange n'abateri bari bonsi bari siko batete korenta mate yabo Ndizi TV teriyare nabo okorenta mate Ndizi TV bego promote nango bakiranga mbe yamona basi bari bara support na bagendere to support na bari baragendere go support nene mono murari ati ankwani my father you live nasi kondo mwenga and my father is spiritually Godfrey Okari and Pastor Nicodemus, Pastor Mae, Pastor Richard Yoyungo, na wasirika bonsi bibanyamare, inko na maatari, wanda maiga, like Winfrida, Chen, cha tukina chalet na banda bange monchu murigire to goteno gotero kugo ikarire na kugo gotero kubato muso gochia sabanga kubatkana ko gotero gwakabekire video ekero to gukora sense moyeri tukoresheira kurichense mochiri chia marimba bunyakoni cheze gotera kwa Guardian Encho na makubamba gotera kwa Guardian Encho na makubamba ngaje producer yana ngoko bekere baadaye asante sana sheira chense mochiri chia marimba bunyakoni gotera sabino ko gotera kwa ya makubamba roba Guardian Encho gotera kungotongo watu kuri baadaye mwensi balitwasanga munene tukole Jumapili bono ninche kuruanga ende kanisa saa sime tumirane eikegocha naelekea kanisani aliasengo saa simera alafu naende balitwa bana munene twasangira munene kuru twachagide kumunebere chemambia ikachinse chigene matatu ya semiri tumanyiria mange genda ko tubata semi tandao yetu ya Facebook Ndizi TV News na boga genda gali YouTube lika Ndizi TV News
okorika Ndizi TV omente news tobasa korika Ndizi TV otigerabu dika Ndizi TV news okonyora Ndizi TV news na bokoroga bwerekire eni bijaiga omanya go subscribe gali channel yeyo abuna okonyora mangana mansu buna botamba mangana yo bosera emorobiri yo bonsi kuno twanya korega no okonyora interview yansu kuno twanya korega no okonyora edo nyara gotengera unyara gosanga mu nainto asa mange na mbere gabo ase studio ase screen yegoro gabo abo gwaka gotagete kende gyonse komanya kobori kende gyonse na bokonyara koboria eria amangana nyara koba amarongo monchu muri geli bone togochokera gabo no togoikomoria aso murobiri bwegesinga ase Jumapili yega Jumapili gocha buna botamba bateri bane ndani ya nyumba tokorega asmuna botambe kama namna huyu tobya kebinto byega gasi yetu ya makoba kasi safi buna botambe gato batishi mambo inakuwa ni shwari ndani ya nyumba. Asante sana walimu watu bwate walimu sanga muna into abateri baitombi yamona MC Mike no Omoteri to bwate Steven Nunda bya mona sogo ikirana na gocha okoreri bagali no sanga muna into amona baligeli bonsi ipi ba Ndizi TV ngo tigana gotera kwa MC Mike ogotera kubona ogotera ko ikariri au na to okora seri tukuri yale retera nenkoro ko presenter vini ko twenga na MC Mike na boy ko kona semende studio e producer ya nebweli tuko igakuruko John Kebati. Sasa kwa wiki siku nyingine Sunday tupatane tena papa hapa ndani ya nyumba tufanye mambo namna gani? Letena ningoro presenter. Ama namna gani? Tokotera kolego ikariri na kutoko kolra die koruesta menda tokotera ikariri tokorregabo toma koirana naende wiki egocha yandra gotengera Ndizi TV buna botambe. Ko ikariri. Tokoda Jamani we binadamu jamani we binadamu shida ni ulimi binadamu shida ni ulimi maneno wanaweza kwambia mengi yatakufunja roho maneno wanaweza kwambia mengi yatakufunja roho usiyasikilize yale wasemaro usiyasikilize yale wasemaro sipa masikio wewe kasa mwendo sipa masikio wewe kasa mwendo Machie Yesu machie dadi we machie Yesu akupiganie vita vyako we machie Yesu machie dadi we machie Yesu akupiganie vita vyako we Vita peke yako bila Yesu hauwezi. Muite Yesu, muite dadi we, mwachie Yesu akupiganie vita zako we. Mwachie Yesu, mwachie dadi we, mwachie. Ndizi TV, obwansu bw'omugusi. Ndizi TV, obwansu bw'omugusi nigo bono yakonikiru ndekerene nego kurendera chibicha chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonkor bogusi neji kaunti chito etanaine buna kaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo